Rwayom. Nou dir enn zanana, enn frizider, mango, enn mango. Zoliv, bon, zoliv la, zoliv la, mo met li de pou fami, silvouple. De zoliv dan Rwayom. Fami, konkonm la, kado sa fami. Ou wè, kot nou pral lager, fami, nou dir 10, 20, 30, 40. Nou vinn lor makiyaz, fami. Nou mete, ay, tamarin Blakayo, fami. Disel ti Kenzo, mama. Pima Big Frankie, fami. Fami, mo atase. Fami, mo met li dan valiz pou ou la, mama. Pa de sousi la. Ay, nou pas enn kou dan Moulinex, fami. Mersi. 50 la. Me kontan anmwa, fami. Asam, bonzour. Avek enn gran plezir ki mo pe get ou servi sa bann konfi la. Depi kan ou dan sa ti biznes sa, Aslam? Anfin, par le Bondie, depi 4 an. Dakor. Servo la, se mo frer. Ok. E mo pe trouve, ou pe pran gran plezir pou fer sa louvraz la. Ki ou plis kontan dan sa travay ki ou pe fer la? Mo fer li avek lamour, misie. Servi dimoun, mwa, mo fami. E ou pe kapav, koumadir, zwenn le de bout avek sa travay la? Par lord Bondie. Bon, bien bon. E Bondie ena okip enn gran plas dan ou lavi, mo pe trouve. Alhamdulillah. Ok. E ki ou panse lor morisianism? Ou panse nou tou nou bizin viv ansam kouma frer dan Moris? Get sa, si nou tou koopere, me si nou pou kase, li koumadir enn lasenn. Nou pa pou zwenn nou de bout. Wi. Seki pou res gran, li pou res gran, me si nou tipti, nou koopere, nou pou fer enn lamas, misie. Mersi boukou, Aslam. Ah, misie, mo espere nou bann konpatriot kontan sa ti video la. Ah, fami, samem sa. Pima Big Frankie.